tahtsid ju midagi mulle enne öelda. Joo, Ütle nüüd me siis. tuleme meelega. Oh my god, miks mingi vent tuli minu tiimi, kui ma olin kõik hea luudi ära võtnud? Ta ei saanud mitte midagi head. Aa, nii, mul läks laivi. Laivi. Okei, ma veel ei tule. Oi Sest ma jumal, veel ei siin on raiska mingi aega. sitemgraafika vist. Oi jumal, oi jumal. Ma tahan näha enne, kui sa kinni paned. Aga sa pead seda Sa kvaliteet pead muutma. seda kvaliteeti. Ma kuulan ise ennast, striimis norm. Oi plää. Okei, kuradi. Ei, kuradi. Mida sa siis striimis teed? Midagi. Taage pihku ja Taage helikad. pihku ja helikad. Okei, tule välja, Okei, ma ei tule viitsi. välja, ma ei viitsi. Teen selle round ära. Ei, mul on kohe. Aga lähme diskist ära, ma ei viitsi. Mul arvan, ma hakkan lääga, hakkab läägama. Tule game chat'i. Ma ei saa, mul ei ole mikki game'is. What do you mean? Mikki te... Mul ei tööta game'is. Fifty bitches on me, dead Ah, right now. ah. Suck me, oh yeah. My mama said, get off the bay. Mama said, get off the plane. Shit on that. Sa lased alla ja sa isegi ei tee mulle tämmi või? Nagu kui too kader. Streamil ei ole midagi viga. Sul endal FPS-eid ei droppi või? Ei. Jah, mingi keyboy tuleb live endale. Ma olen enda streamis. Keybi raits, keybi raits. 198 näkku, ma teen läffi tappi. Leave, leave, ma tahan ka mängida. Ma ei viitsi suga. Ma ei ole see pehtud emps. Sest mõtlesin, et ma koodin käbe Jossile Black Knighti. Hüppa välja, Hais. Aa, nii. Hüppan välja. Näe, sinu kohta käib see. Peeru kett. Ei pere saa. Ma saan välja hüpata. Haisu pea. Hüppa välja, tätt. Ei. No nii, Inva. Ei, Inva. Inva raisk, Inva raisk. Ei, sa oled nii haisev konn. Ma lähen kriitse. No ma ei leia sind isegi haisu pea. Okei, mis su nimi oli? Ma räägin täpselt üks häälega nagu mu suulane. Ma vaatan. Ole vait, haisu konn. Teksi kraal. Ta räägib täpselt niimoodi, ta räägib täpselt niimoodi. Ta räägib täpselt niimoodi, lihtsalt nii haige. Mida sa teed? Nagu reaast, see on nii Oo, mis su haige, nimi kuidas ma oli? sõike... Teksi kraad. Ma ei saa, ma ei saa. Ma ei tule. Või see... Või see väe, Chai Notch. Ah! Ah! Ah? See väe, Chai Notch. Sa olid...
Sõgane jahani. kõlad nii naljakad. Tegelikult ma ütlesin seda Endorse and Savage ainult, aga see kõlab nii veidalt. See või? Ma ei tea, aga ma ei leia üles, see on mingi full haisev kondri. Oh my god, oota, ma vean korra game chat. Fuck! Okei, vaatele, ma lähen ise sammu pärast juba. Liim! Ma loen ka ühe mitu sekki, mul delayd on. Seitse sekki. Oh, vaata, vaata, korraks mu striimi. Saad mod access. Ah? Vaata mu striime korraks. Ei. Vaat korraks mine lihtsalt. Mis on? Nii, oota, ma mängin ühe mängi, vaata. On see lääga või? Ei, ma ei tea. Ma lihtsalt küsinki, kas... Kas on nagu lääga? Round on glitched, ma ütlen. Ei, nagu üks round oli ära. Üksi olen, norm. Vaat, kas see nagu lääga? Ei. Aru ei saanud. Ma vaatan nüüd, vaatan nüüd. Väga ei lähe ka, ma ütleks. Vähi peal sellised väiksed, hästi väiksed läheks, paigid on korra. Aga vaata, kuidas see ei fightra. Ma ei tea, see on suht. Normi on olla praegu. Jaa, väga ei kannata. Ma ei tea, peavalud ka mingi. Normi. Metsa mingi haisub on ka. Tettere põugu! Haisub on selline. Haisev kalt split. Tead, miks see super pole või? Tavai, ma pean praegu fordi kinni. Lähed nagu ära? Jah, tavai. Ooooooo! Ma ei kannata su striimi ka vaada.
Non visto qua la patta, ma ho creato la pelle. Amo streaming, braigo. Oh, mi sono con Ale di me. Kirjoittaa YouTube. No. Vaiks täällä est jos kokko. Mutta missä se vaiks täällä? Est, jos vaatta. Mä kun olen nimäses. Missä on ala kriips kaerge? Tyykky tila. Hok. Ja siis on on. Ja siis on alakriipsis XTFS. Mutta meni sitä alakriipsi ylös. No ne ovat alakriipsin sellina. Ne ovat Forti chatti. Ja hei, mä saan naru, mä ei tiedä kuten se keyboardilla sitä saada. Pane shift ja all ja vaata. Ja punkti kõrval, punktist yks koht paremmal pool on sul kas ah, on. Jää, siin ära. Istuis mingi 12 on siin. Aga just oota, ma saadan sulle. Nii. Mine diski. Ja ma olen diskis. Ma mõtlen oota. Ma teelt oota. Kohe. Ma vaatan, kas ma saan tässä, niin...
oota , oota . oota . oota , oota , ma ei tea nüüd , oota . kas sa lihtsalt nagu sellist asja ei saa kirjutada või , vaata . vaata kopilisse . siis ma kirjutan siia chati . vaata , siis ei saa kopida ju . ei saa või ? ei saa , vot . ei saa jah . aga kirjuta lihtsalt nii . no ma proovin uuesti . mul ütleb no results found . okei , oota , ma vaatan veel korraks , äkki ma saan midagi kopida . oota , ma vaatan , ma saadan sulle diski ühe asja . pane juba mingi mäng . jaa , kohe vaatan . nii . ai , sa ei saa avada seda linki , kurat . ma saan kopida selle lingi . aga ma ei tea , kas see on nagu õige link . no vaata , kuhu see viib sind . pane nagu Google'isse see lihtsalt . jah . okei . aga siis oota , ma proovin uuesti korra . ma ei näe . panen Youtube'i selle . savi , savi , las olla . ma tean ja mu sõbrad ka annavad oma kanali ja siis ma ei saa nagu võtta seda . Nope , cannot find this game , nii . aga vaata , ma saatsin sulle Telo sõnumitesse . Telo , oota , ma ei tea . nii , pean 5 minuti pärast lõpetama . okei , teeme selle mängu . said või ? aa jaa , ma ei saa Telo , ma ei saa Telo peale 9 avada . noh , mul ei ole . ma ei saa , sorry . hommikul võin vaadata . Lähme pressi . mis on su lemmik Pickfordis ? Star One . aga mul on Levi . see on lihtsalt nii smuut , kuidas ta selle kätte võtab . ping on 120 , kui ma striimin miskipärast . mul on 13 . mul on toogi . mul on 100 praegu . äkki 60 , 70 . mul on seni kõik korras , mul võib seal mingi miljon ka olla , aga mul seni , minu meelest on mul seni korras , kuni seal mingi tiksi või värki ei ole . seni see , siis ei ole mingi viga minu meelest . jep . ma elasin ka korteris , siis mul oli seal oli ka mingi . oh my god , ma ei lähe toogi , ma ei lähe toogi . ma ka ei lähe . ma
Madori pidin sama elu. See on nii palju nii. Siin on ainult üks chest ja üks ei. Oh, ma sain slime. No gunne. Nice, mul on SMG. Hall. Ma olen nii rakid. Ma olen siia, ma olen kõrval maia. Brickhaus läks kõige. Jääb, siin on. Jää, siin on. Ma pean ainult pikkima. Tuo. Me oleme nii teed. Me oleme nii teed, ma olen. On lakki. Aas, jõp, ta on, jõp, ta oskab editida. Mis siin? Aaaaad, full shield, ma panin full shieldi maha tant. Ei saa mitte midagi teha, sniperiga. See on halja hakka, kui see siin taitab. Tal on alle full shield. Pead nad ei shakeid. Ma vahepeal lõpetan ära, siis me saame mingi jää pärast tagasi tulla. Jää siihi niimoodi. Jep. Suma läheb põlema. Läheb. Kuri kut. Ei ära veel mine kui mingi 10 sekki. Nad läksid ära. Jaa, nad läksid ära. Vaata, seal on halja hakka. Ai, ole, nad läksid ära selle. Ai, on ka kõhugil. Pane piik. Ta võibolla jääb niimoodi. No on lõki. Oda. Ehita üks veel üles. Panen seda ehita. Ma lähen vaatan, et siin on luuti. Mingi üle liikselt shotgun. Siin ei tundu midagi üle liikselt. Jõndake, et sa snaipris võid. Thank you.